Hey guys! Hey, kon ta? Welcome to Papiamentu ABC, Learning Made Easy. Your free online source for learning the language of the ABC Islands. I'm Shannon. I ami ta Bert. Now that you've got some grammar in the bag, or if you haven't, go back a couple of lessons to check out our grammar lessons. Let's increase your Papiamentu vocabulary to help you get more conversational. Particularly everyday words that are useful when visiting the islands. Are you ready? Repeat each word out loud. This helps with memorization and pronunciation. Island. Isla. Isla. Beach. Playa. Playa. Sea. Laman. Laman. Sun. Solo. Solo. Moon. Luna. Luna. Hotel. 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 Swimming pool. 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 Chair. Stul. Stul. Table. Mesa. Mesa. Thank you. Danki. Danki. Please. Por fabor. Por fabor. Hello. Kon ta? Kon ta? Goodbye. Ayo. Ayo. Car. Auto. Auto. Bicycle. Baiskel. Baiskel. Scooter. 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 Bus. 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 Boat. Boto. Boto. Yes. Si. Si. No. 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 Party. Fiesta. Fiesta. Bag. Tas. Tas. Suitcase. Maleta. Maleta. Beer. Serbes. Serbes. Wine. Biña. Biña. Weather. Wer. Wer. Tempu. Tempu. Rain. Awaseru. Awaseru. Wind. Bientu. Bientu. Juice. Djus. Djus. Coffee. Kòfi. Kòfi. News. Notisia. Notisia. Glasses. Bril. Sunglasses. Bril di solo. Bril di solo. Keys. Yabi. Yabi. Wilderness. Mondi. Mondi. Turtle. Turtuga. Turtuga. Flamingo. Flamingo. Or chogogo. Chogogo. Light. Lus. Lus. Bathroom. Baño. Baño. Rent. Hür. Hür. Bar. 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 Restaurant. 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 Towel. Sèrbètè. Sèrbètè. Dog. Kachó. Kachó. Cat. Pushi. Pushi. Iguana. Yuana. Yuana. Book. Buki. Buki. Phone. Telefòn. Telefòn. Money. Sèn. Sèn. Pocket change. Sèn largá. Sèn largá. Home. Kas. Kas. Place. Lugá. Lugá. City. Siudat. Siudat. But when you're in Curacao, you just say Punda. Because? Well, that's the city center. Oh, yeah. That was it for now. Remember, repetition is key. Or what you could do is make little flashcards. Absolutely. Yeah. Great idea. Thank you for watching. And subscribe to our channel so you won't miss an episode of our lessons and other fun content of our channel. See you next time. Nos ta mira bo, te awero. Um, Bo sabi, mi ta gusta masha e dichonan tambe ku tin e tin sensia tras di nan tambe, no? Por ehèmpel, mi ta gusta ora mi ta mucha bai serka nos grende grandinan, un bisiña di mi, semper mi ta bai serka dje, anto mi ta puntr'é kon den su hubentut, kon nan tabata biba, kon nan ta konta mi kon nan ta traha kunuku, kon nan ta piska tambe. Anto e ta bisa mi, e ta bai piska na nort ku su ku su kanoa. Su kanoa no ta un boto grandi, no ta un boto ku rema. Anto e ta bisa mi ku e ta bai piska ei tras e ta kue mulá ku e boto ei. Anto ora e kue mulá ku e boto ei, hopi bia loke ta hasi e mulá ta asina grandi ku loke ta hasi ta ta tene e e sinta den kabes di e yo di e e kanoa, tene e liña laga e mulá hala e boto. Anto e mulá kansa ora e ta pone e mulá den e boto. Anto ta usa e palabra ki nan e dicho ta bisa mi, e ta bisa mi asina ki nan, granduwèn. Anto bo piensa e palabra ki palabra granduwèn ta nifiká? Granduwèn ta nifiká sabi kon pasa den lamá bruta i bai pega e piská i bin kas kuné. Ke men di sabi kon hasi e trabou den tempu difísil. E konosementu ku bo tin pa hasi e loke ku e ta e trabou ku tin ku wòrdu hasi ei den un situashon difísil ku otro hende laga bisa práktikamente ta bisa imposibel. Anto mi ta haña esei ta un sensa den tur kos ku nos ta hasi den bida, e e konosementu ta sumamente importante. Mi nos a bisa falta di konosementu hopi bia e hende ta kousa problema pa su mes, pero ku konosementu bo ta solushoná problema i difikultatnan. Granduwèn. Granduwèn. Granduwèn, aha. Ready? Yes. Learn. Het is al moeilijk genoeg voor mij. Island. Isla. Isla. Okay. Juice. You're gonna skip it and go to coffee if you keep this up. No, no, no. We got this. Coffee. No. Bert. Sorry.